पुनसिबना ममादा लिंजेलबो हंगी कदाइदे लेगे हाइना मेमनादे मचाना हाइरिबदु करिनु खंगदे मेमना जान बेमो नंगदना कैनोम हाइरिने अम्ता लाओ जन्ना मा कैनो ददाना कै हाइनो मेमना नंग अम्ता हंगुने ददा कै हाइनो पुनसिबा कपनिंगबा फाउरई वा ngangningबगी ngangbadi ngamdrei पुनसिबना मचंदा कैसु हाइदे तुमिन्ना लै चनसु कैसु मबुंगना हाइरक्ट्रबदा मासु तुमिन्ना अदुम लेरे सोमदा लिंजेलदे मंगलगा लै मतम मादि खंगौदे असुम हाउके थोइगे लुहंगबगी मतमसु लेपे पुनसिबगी मनाक्ता लिंजेन चंगलक्ते मा पुनसिबाबु वारौरे मथंगी नुमितनी लिंजेलना अबेमना डॉक्टर लिंजेल मोमो नोक्तुना अबेमगी मनाक्ता चंगलई कैदौरे मपानदा थौरईदे अबेमना कैसु तौदेदा सुम इतोमदा लैबा तंदना थौलकपने लिंजेलना ओ अदो नंग हिदाक सिंदे अदुम चारिबा नत्रा अबेमना डॉक्टर लिंजेल कौरईबदु कनानुने यिंथोलई डॉक्टर असोमदा हौजि हु थएना हॉस्पिटल पुखलई डॉक्टर अमुक्ता लाक्पियो लिंजेलना हा होय लागे लिंजेलना अबेमदा अबेम आई होरे लागे अबेमना होय डॉक्टर लिंजेल चटखिबगा अबेमसु मागी लैफमलोमदा लाए अदुगा मोमोन नोक्तुना मागी दातोनगी फोटो दु येंगी दातोन आइदि नंबो ngairi awa mai cha khangna saklon ama lauduna khana khanganda taibangchida dato leirambagi ai hinglambane datonbu aigi mitmangsida amaktandi lebhalo aina taibangse mamapuda aina nomit kudinge khoiramje ishorna aigi awaba ubituna daton nangna imangda leiramba aina datonbu aigi daton haina nushina ichinchina kauba phangan pitriba kaigino daton abemgi mitmangda mamiyoi samiyoi magi datongi saktam urei abem kaigi kapino nangdi kapa pachade nangdi mangau tv irang nangjibi abem doyo aigi abem mangau tv oyo nangde abemna pumtamak malang bana humduna pobikre ahangba atiyada मनिंग तमना पाइरिबा चेकला मरक्ता आइगी थवाइबु आइगी हकचांगदने लेहौरिबा दातोनबुसु इफमदगी लापना पुबिख्रे आई कैदौ हाइबनो दातोन अमुक्तंगदि हाइरमो आइबु कैदौ हाइबनो नंग नसाना सिनजबा थौरांगि नंगबु थमोइसेना नुसिखिबा मिसक अमाबु नंगना मिराइबिखिबगी नराने दातोन अबेम का दुगी अकोइबादो कोइले लेरगी येंगी kana sulairamde abemna mane pumnamak aigi irane somdana leimaga kunjogadu hospital da laami memana khangje asumna oyuna thouna ichagi laibakta tamlamna bane isona sana balilane leimana laibak tek ta shina basu yadida adu ibungo nangsu kaisu nungai taba khangjilu ko punchiba haiba gu mangak tu nomi kunjona ija thoina karom da laike janna inamade asomda anaba maying hauriye kunjona o memana ibungo henbade kana gale hauge yumda maba kaisu tawdrabo mabo leimana mayambaga lehawe kaisu tawdreda maso memana oh phare kaisu bu tawdrade noibu sida sumlak pro leimana ningthemdo luhongdore hayi aikhoisu nongmata hangba chakpirude ngasi se moi baga aiga chalubane sida su changlam kisena changlakpane memana ise aidi kaurudena thoidu nuksibane aikhoigi mateng yam pangbibane malu hongdore ko aisu nongmata hangba chate nanamado kauro ima hoila awi hayucho janna hoima
पुनसिबा ममोन नोक्लई लिंगजल ममा होय लाई हाइबदई मासु लाई लिंगजल पुनसिबदा हन्ना येंगदे पुनसिबदी लिंगजल तबु येंगलगा लै ngayhak wari sanaraba matung lei mahoi chatkhre me masu changa thokre lingjal su chatke haina haukalai phamlam badai punchiba lingjal bu khonjal thokna kaudrasu thamoi dadi kayarak magi abem bu kaujai lingjal su chatpa ngamda leptuna lei adubu punchiba dadi yengludei punchiba kapi hik hik laukhai lingjal su punchiba na kappa gi khonjal tabadai ma tapna onthokla aga punchibadi yenglai mapira chenduna khangaude dada haiduna punchiba bu chetna konchinjai punchiba wangang badi ngamdre ma haining bangang ba kaya ma haiba ngamdre chakna masa mathanta mamai da thajinjai lingjalna dada adumna tawgana punchiba lingjal da ma bu thajadabra haibagum hangi lingjalna thajai dada Dada bu thajai dada punchiba lingjal da magi manaktagi lapna leigenu haibagum lingjal da hairami lingjal na ai dada gi nakta adum leigeni ye ai ki sum chalu ye dada punchiba thamoi da asumna nang nengon da sorry ba kai gino ai bu mirai ke khali ba kai gino abema ai bu nungsi drabona lingjal na dada kai dorage punchiba kaisu taude haibagum mangak to hai lingjal na wakalda achumaran khangdana aina dada bu sauriba waroriba sibu chumribra nate ai gi dada di ai tagine abem gi da to nate mate gi dada ne ai karino achumba makhangna ba ai kana da hangane lingjal na dada kai chaninge injang ahoba ma ai thongge punchiba haujik ta momon doglei lingjal na dada punchiba manak ta leiriba che duda iraga lingjal da pi champot punchiba do momon no i lingjal na iron ba maga punchiba mangak no mi lingjal na adude ai horin phajana irolage punchiba wangang ge haina tawri adubu yadri maithong maksana amuk lingjal de yenglai lingjal na dada pharani matam khradang ne dada wangang ba yakiro ye kemta khara leraga pharakani ye punchiba tumin na lei lingjal na ya ai ti pukaw kawri dada ai hore lake ko lingjal do punchiba gi manak tagi tholai abem ma su hangchit lang boy na sum tholak pani nupi bana abem na trona abem na haifet nupi du de yenglami aduga kok to fi kopaga magi room ta na chenki nupi du kainu sibo abem man khreda lingjal su laptak na ui ma su abem ki maram da khangning na leiram baga tan chana khre lingjal nupi du gi manak ta lai lingjal na amta ngai khoba nupi du lingjal da yenglai kai lerege lingjal na hajiki nupi do khangbi bra hajiki nupi haidi sida lepamba nupi do o mado aina aikhoi lekai gi mi male na hanglu bane manaba oira male khumlam de ne lingjal na o nupi do adu haira maga chatki lingjal su tapna mamai ontholei adu kainomta lingjal na ha hajiki nupi do kai min kauge khangbi bro som lingjal na hui khangi abem kau bane kai abem lingjal na adudi mana banate mane abem ni ma abem ni lingjal na khangna bra khangi lingjal na ai ichi haigadra warim ta sananinge yagadra oi ya isa se adudi somda lakbiyo oi somdana abemna chelaija nang mapam sida kamdauna lingjal na abem gi maram da hanglame lingjal na adoiche iche gi ming hanam dai biyo laijena ai gi ming laija kawi
Lingjel-na "O aigina Lingjel Laijena is wari se nungai torine mingsu haipet haipet manare." Lingjel-na "Hoi adu iche abem gi wari haide iche na khangba abem gi maramda khara haibiyo." Laijena Lingjel Laijeda munna yengaga lei. Abem gi wari lirakadaba du munna tagadawge. Laijena wari liba horai. Imungi araiba pochai thugaibawo chakhaibawo amuk toibe loire. Abemna aina haiba seldo piu yadrade loi thugaine imungda leiriba pochai mayamse. Asi hairaga manakta leiriba pochai du langkhaike. Sunitana nate ima pige hairidana sida nangna puksau sauri se kaigino haiba. Abemna kayano imana pige haise. Sunitana manga pige. Abemna sidane aina are kakhai dise loi thugai dise. Sunitana o pirige se tarani tara lising tarani. Abemna singa saina piba yadro ariembada ai sauli kaigino. Sunitana nang ne napana saubada loirabane nangbu gyan khara taro ne nang nupini ne nang ba. Abemna ai nupini kai dorage askade ai chalage. Sunitana icha nupi ama khak yaujabase khaino nupini nupani khangre karino aige laibak sibo. Abem mama nabi singa pullaga lei isai bu sakpo amuk toibe lambi mapanda arak pami pumba pangkhai da khai. Soniana wow khupajam isai do. Abemna nei do. Soniana nei thina nei. Abemna as kande isai sakse. Abemna isai saglai. Sonina yare taningdre adubu isai nina. Soniana Abemna sakpa taningdrasu aina sakpa isai oina tau ko ai saglake. Lapna lotna layo nakna nakta lepo nang se aigi ni aigi. Abemna bhalo hai phajai hai. Soniana phajani nangde. Sonina taningdabana loire phajai ne adisha. Abemna ais khairusilo. Soniana imagi mayani sidi. Sonina oini yam noi mage mayado. Abemna taningde noi sidi lo gari si thoro chase. Soniana ahoy ai thaujarake. Thanilna hainade asiomse amuk lai somda. Arunna moi ahumse wathidi yangang chalurasilo. Hainari ngai nupi ahumdo hupchala ami. Abemna sakphajabane kaidorino sida. Arunna mi ngairiba. Soniana kanamino ngairidubo. Arunna mi haidimi. Sonina Thanil kaino nangna nupi dawna tumi leiriduna. Thanilna kaisu tawdeda. Soniana ado kanagi mino noina ngairibo. Arunna ningthibi lakpa ngairambane kaidorage. Sonina o ngayoro ai kaisu satlage. Abem Thanilda yinglaga ningthibido nanga koinaba yaroi kona. Thanil abemda ngakna kaini ke side. Abem hoisu nok tuna chatkre. Arunna nupira nupara khangde ado asisimati khara nupi male. Mase abem haise pura nupane mingadi abem kaina yam ingta pimandro se. Thanilna aide kibu kisaleda. Arunna kene na adugane nangna homone yare jasilo. Mathangi namitni ningthibiga Thanilga makhoi ani wari sanaduna lei. Abem su ui. Abemna ningthibina ha ke haige. Abemna nang saun asai dam talayo ai Thanil ka warim ta sanage. Ningthibi mamun noklaga hoi
Thanildi Abemda ngakna yenglaga lay. Abem Thanilgi manakta changsilaga. Aina ngarang kay hairamgi nangonda. Thanilna kaino Abem? Abemna aina ningthibiga nanga khangnabi yaro hairamjo. Thanilna ningthibi ibani de chamna samtina bane. Sida nangna hairidubu kaino. Abemna chumna tinabo iradi pai. Aduga oiramdraba noibani koinaramaba nungaini nang. Abem asi hairamaga chatki. Thanilna ngawbu ngawbra kaino siba. Ningthibina kairamino sina. Thanilna kaishunate angawbi hekman kai. Ningthibina as nang sidi. Thanilna ado jasira. Ningthibina hoi. Lingjelna mo hanglay. Adoy je. Abemna daton haisina kanano. Lai je na. Thanilne. Lingjelna. Ha. Thanil. Lai je na. Lingjelna. Ije. Ay wari makayam taninge. Sunita na. Hai. Nang bu lairik kado kara pau ne. Abemna. Palem. Lairik bu kanana pai haige. Sunita na. Hai. Masi nang bu kamay ngang na doy no ibo. Abemna. Kara taurakani palem. Sunita na. Masi boy kamay ngang na doy no. Ay pele da. Abem du mama nang ngang rido ta sinadana chatki. Amarjit na. Kaidore mama. Sunita na. Ay pele. Pung pen hek pele. Na chanu pira. No para mayaw risay. Pele ay. Amarjit na. Khangdre iso. Kamay ngang na doy no haiba. Sunita na. Mada gyanta na bahayro rida na. Ay ngondo oy na hekta taksila ka ne. Amarjit na. Ay horendi hajan haigise. Sunita na. Hayra ni yam na. Amarjit na. Yare nang so. Tumina lero. Somdana. Ngasidi ay yam sauningi bo. Ay ko'y manang alagpay. Sunina. Ay ko'y sunina. Soniana. Ado kamay tau siya no. Abemna. Kaino kamay tau siya no ay bo. Soniana. As. Ay ko'y say sumay sumlay radi mi oy raroy hay ba. Abemna. Chale ay sayda. Mi. Ay mi ni. Huy na ti kaino. Soniana. Haure. Ay na mahay ni. Mana makumlakane. Sunina. Kara taurakane. Soniana. Pagtre na nga maso. Abemna. Hay. Amutang ay ko ne. Ningthibiga Thanilga makoy ni sa. Hantak marak yam toy na unaraga wari ka sanay na. Sunina. Kuy na riro moy sa. Abemna. Ay saurak toy ni. Soniana. Nangdi hopta biday sayaw da may sa uyawro. Abemna. Hera madu yaroy. Ay togi yung ose. Abemdo Thanil hoy gimanagta tsang silaga. Thanil. Nangay na kay haram giha. Thanil na. Abem. Nang angang majan nate. Kay nunang napami sa ingon day. Abemna. Nang pami. Thanil na. Nupi na nupara nang bo. Ha. Nupi mo ibigi lisat sa patamo. Nang na ingon di yam yet isakay gino abem. Minga saka tagtulay iduga yam sana dinang. Abem Thanil da yinglaga. Thanil. Ay nang manungsi. Thanil na. Ay di nang manungsi de. Abemna. Madu nang yari taning de. Abemna. Oh. Adu di nang ningthibiga nungsinay na tra. Thanil na. Hoy. Nungsinay. Nang kay doge haibano. Abem nga sidi wangang pamlay tray. Thanil sunahan kay panasaw ning balay reso wa amatang ngang dabani. Adu bu nga sidi ngang la ima. Abem di nga sidi wa amatang ngang tray. Thanil na ningthibigi makutu chinglaga chatki. Abem nga sidi kapai. Arun so Abem gi mataw dubu nungay taba phawrai. Arun na. Abem. Abem arun da ying lai. Kay gi kapino. Thanil sorry se. Ay phajana themge. Ado nang na lana ure. Thanil ga ningthibe ga di icham cham na tina bane. Ay ga ningthibe ga khangna bane. Abem na. Ha. Arun na. Ado nang aushina gano. Nang aushina ba napadong na sumlay ba se. Tawguno ko. Nupi di nupi mana layo. Ay chalage. Arun chat kibaga Soniana. Putata na ba ko?
Sunina yare Abemna ayumda chalage kona muk thainarase Sunina hayeng college la oidro Abemna khangde Abemdo mayum yogbaga magi kada changlai phamungda phammaga thanilna hairakkiba aruna hairakkiba sing adu ningsingi Abemna nupi mana leiba asi hairaga mamagi nakta lai ima Sunita machada ngakna mamit ka lauthoklaga yengi ngasina ahanbani machana ima haibai wahe asi taba Abemna ai ga risita dro Sunita na taye Abemna phane ma piromta Sunita na kaige Abemna maram le pida piro Sunita machana pida ngakna yenglaga karino ne siba laiga ongnara abo siba phane ka hangi siba Sunita na Abemda phanek ama pi Abem momon noklaga magi kada lae Abem mama na pirakpa phanek to set patami haiboi haitaboi setli Abemna siboibu kamai setoino phanek ne na ima hoi mau Sunita na kaidaurage mo Abemna amta la osida Sunita na hoi Abem phanek tu ga chatli ne na amuk toiba robot tawna chatli Sunita na haima kainu nang na tawri tu na Abemna si kamai chatoino ai si setlaga Sunita na se ai set pige soire ne nang na tawri tu soire ne Sunita na phanek tu phajana set pire aduga chatpagi mawong du sutak pire Abem haiboi haitaboi chatli Abemna siarbo sumai chalade Sunita na yadaure phajana nupi mana chalune Abemna ima ai chak thong matam biyo Sunita na kaino ngasidi ichasi gyan yamna tarena kamai tawrino sibo ngasino makhakiro Abemna natimi nungtigi gyan taraduni takpiyo ko ima Sunita na hoi Abem harauna aduneba mathangi numitni Abemdu Suniga Soniaga na chamna phajana kebire Suniga Soniaga makoi anidi nupi ama oibigi thabak loina hai Sunina si oiredi phajare nupi se Abemna as aidi kaina Soniana kanada ikairiba kanada ikairiba Abemna as yare lao Soniana kaida Abemna college ta natradi noi pamanak ta se hai ro ha Soniana hai masi nupi ole dane khondadi pura nupa oi Abemna khara torakane Soniana yam toy khara danate ma yamni nang na tawri se Sunina yare noi ani sidi ahum du college ta lai leiri banupi nupa mayam do Abemda loini yenglai ngasidi haidana kanade Abem aduki matik fajai haina balai sungke kedana fajaba mina nong phadok ke tholakpadi phajai haibado Abem gi saktam urubada Ricky du pungau ngau ki Ricky na Abem nangde khuba jama tawre hai Abem na chale asaida na saktuga Ricky na Ricky na imai kainomni ne nangdia Abemna kainomni de ha thoibana Abemna kaino nangso haidia Ricky na hera phajayena sumhaibi beiwani aduk yamna sauri dubo aina ga naundaga koige ga haikrabo Abemna masi as Abem nangsidi yare manarum lao Abemna Ricky na phai nang nai ngonda aduk yamna usitaba thoibana bai nangsu yare asi koksak pani Ricky na koksai se ngauhan betari dana aina mo thoibana Thanil su Abem ki ngasi hongna iba mataw aduda pungang ngai masu Abem bu nuksirei Aruna Abem momon noklaga
How? Aruna, masih diam fazayena. Abim ikai na, ikai ko, adu maina yam hairakano. Aruna, ado nangi se ay chingnay ko. Abim na, kay chingnari ba? Aruna, kayso nate. Sonia na, ado tanya, nangsu wahay daw le. Tanil na, kay wano. Sonina, wase, sumkoy tholaga sana daw saro, ay hay gise. Aruna, Sonina, tanya, nangse abim niyam nung sijabane. Ado nga si abim na hong laibasa, nang bunong sibagine. Sonia na amuk, sida aduga daga yam koy tukta na kanade. Sat, nangya pampam da to, kuk halo hau jima. Aruna, adu di henman dro. Migi su wakan kantabe matam krasu piu kaino. Sonina, adune hauji khalo, aduga hauji mapa khum piramo. Tanil abim di ying laga. Hai. Sonina, kaino hoi hai bo. Aruna, asibu khang da male, yare hai ne. Abim na, ha. Abim amuksu ikai ne tumin na laiki. Tanil momonok jay. Lingjal warido asum taram badagi. Marak thatlaga laijada hanglai. Ado matau karamna asigi phibam si yorokpano. Laijana ngasai Ricky haiba ma yaukibado. Aduna Tanil bo hatkibane. Wari makha tarak poina. Wari makha amuk tarai. Numit adudagi abim Tanil ka khangnaki. Makoy ani chahi ani mok nuksinaki. Nongma makoy ani chele ahalaman yadaduna numit adudagi abim Tanil ka khangnaki. Makoy ani chahi ani mok nuksinaki. Nongma makoy ani chele ahalaman yadaduna lohongbe matam leple. Nongma Tanil na lambida lairingai Tanil bu numoyna kapambane. Tanil khudak tarai kana bangam da laikhitre. Lingjel na ado ichena matau karamna wari se khangbi bano. Laijana ai abim hoigi machene ma ai khoi ka gi machanu pine. Lingjel na laijana ado wari sunu ngairi ai charage. Lingjel na hoije laija chetkibaga Lingjel na adudi dada ka sakmana ba. Makoy na sanariba warido abim sutarami. Abim na ay kita ton. Nate, ay kita ton hingli. Ma hingli ye. Abim kapaga punchiba na layriba dom da chelai. Abim na daton nang sidiye nang hingli ye. Kay gino nang bumina sikra harise. Ha, kumo daton. Lao nang hingli haru lao. Punchiba abim di yinglaga. Abim na datot ay am na wai nang wa am tangang laroy dro ay bunuk si drabo ay nakilain kiba na no dato na ay bu inthok liba. May maso punchiba ki manak talay. Punchiba tumin na asum lay ma hay na dre abim ki matawa sida nungay tabas na pawi. Abim na datot kay gino nang na tumin na suplay ni siya ha. May mana ibema se hawgalo se nangi daton haidi kanano madi nangi daton natiye madi ai ki chana papun sibane. Abim na nate ma ai ki daton ne nate. Abim kapamba du chaplepi aduga mabu kaur iba adum de yeng tholai. Lingjel na madi nangi daton natiye. Abim na doctor. Lingjel na ay nangi wari pumbaloy na tare. Ichilay jadage. Abim na doctor. Lingjel na abim ay nangunda kariso haning balayte. Adubo ay wa amakak haige. Nangi dato na temadi ay gidadani dada punchiba. Abim na punchiba tanya ay gidato na temana. Abim tingbangam da hiki kapai. Punchiba di karino khang da bane tuminalay. Abim na doctor ay khang ay gita tondi ay butadok tu na chat kray ba.
ai ngasi di khang Dr. Lingjal ki ipuraiba da punchiba nachina khanglu da bana wai wata da sui hiba ke yawrasu apang bina chani khanduna ngakpi ko punchiba momon noklaga ma kari su khande haibagum abim de ingit tawi makhut hairaga abim kapaga ai chalake mafam se tha doktuna doctor nungai na ingna chikna waba yawda nungai na paluko asi hairamaga abim chenki Lingjal punchiba de yinglaga dada nangmuna ba pharo me mana ibema ima yumda chaningle chalase ibungo su khara phara banina Lingjal na hoima doctor na su hapta ma leragadi dada wangang basungam lani hai aina hapta ma di laikhisrana sumkhan bane adubo imana chalase hare banina hoi aying chalase punchiba momunno e hapta amase kamdauna hauki khangaude punchiba ngasi di mahausagum wangang bangamle harauta yamna ingna chikna pal e yumsu sanareina imauna lonba chaside onthokna haukreda limbana hawi he mama imau hainu ne ichanupi hayu ne sanareina chapma nei kaino limbana ngasidi kari enjang thongage thoina baba imana chamna thongona chamthonga ma thongi yungsak singju amaga tamona champut purona champut ka limbana is haurani he dude thoina baba loidore chakso limbana sanarina cho nangsu imasula age thoina haraute yamna ingna chikna nungshina na pali thoigi imongsu Lingjal sauna punchibana kaidore bema Lingjal na kawira kanomta punchibana haima kaidore gimi Lingjal na sauri su droe punchibana kaigi sauri ba maram to hayo ba data da hayo se Lingjal na maram to isu khangde punchibana abema macha abema Lingjal na kawira kano aidi nangonda kawba natina Lingjal na o dada punchibana how Lingjal na aisu nangonda kawba nate punchibana abema Lingjal na dada maram leitana sauri ni ne angang chai chani Lingjal na me dada da oini ni khangaba punchibana oina somdana abem karomda chali banu khangde tumina chali gari ama abem tamna thaurai abem gi makhutu pairaga chingthoi kaino ngauro bana abem na ngaure ai ngaure nang abem natra abem nupa tu de yenglai aruni abem na aruna abem nang abem na ai gi lai bakta asum thona tamlam bana aina ngasi sigi pibam da lairi base aruna atubo abemna ai chalake aruna ngai ko kadai deno abemna khangde kadai deno chatkada baisu ai gi kongsina bubu mai kai da chalesine abem ningthi bi de kam dawre aruna malakite abem ngakna ha aruna as tokse sigi wase adunang yumda tinbiramage lao abemna yarnida aruna as kaigino lao yumda abem arun ga makoi ani chatminaki